üy tapsırması men Sağız Kuraması Atırau Oblısı. Dostlar, 1996 жыл, қыс мезгілі, Сағыз ауылы, Бесеніп Талғаттың үйі. Ей, болында шеш, не үйден шықпайсыңдар? Ей, айттым ғой, сендерге қар тазала дедім, а, үйде киізді шығар дедім қарға. Ой, не, не, айтқан емесің, әке. Анадан талмасаң, ұзақтан сандарсаң, жай жағалай ғашқандар. Айттым ғой, қарға жай деп мен. Не айтқан емесің, үйде сега ойнап өтеді ғой, күшті ол. Не ойнап отырып? Сега. Сега, сега. Күшті ана, Mortal Kombat дейтін ойын бар ішінде. Джойстикте дыны басып тұрып жіберіп қаласың ба, Лукен дейтін бар. Тебет күшті. Ей. Күшті деген әңгіме. Ей, қаяқтың сегасы, мен сендерге айттым ғой, ауланың қарын ашыңдар деп. Ой, қойшы әке, ауланың қарын құдыққа дейін ашып қойдық қой, адам жүріп жүріп жарамай ма, болды емес пе? Ей, осы сендерге қар ашытсам, не құдыққа дейін ашып қоясыңдар тек? Ой, қойшы әке, ертең бәрі еріп кетпейді ма анау дейтін. Далаға шығарып қойдың, ішке тұрып бәрі еріп кететін бар, тұрсыз. Ей, онда бейтіндер, ағаштан қайық жасап қойыңдар. Ой, қойшы, неге ол неге? Ертең еріп кетсе әйтеуір аулада қайықпен жүреміз ғой. Ей, тұрашы, мұндай іш, сен не қақаған қызса мынау не? Қысқа жең киіп алғансың. Лет не ғой? Қайдан алдың мынаны? Қой кекеден алғансың ғой. Жиырма қыздар бір сырымыз бір арманым. Қыздар сұлу неліктен біле алмадым. Ей, әке мына қара. Мә, мына жерге сапсары қар жауыпты ғой. Еші жүрек болып тұр. Кет бар, жұмыстар жасаңдар. А, зиырдың капотын алыңдар. А, көршіден зиырдың капотын алыңдар да бүкір қарды шығарыңдар. Әке, шаруа болып тұр. Мен мына тіл шығайын деп тұр. Жапшы өзіңді. Не шаруа? Қыз алып келдім, үйленем. Ей, қалай үйленем, біз дейтін. Кілең ағаларың сұрау жоқ қоса мұнаяқта. Қайдағы үйленем? Бірінші ағалар үйлену керек бірінші. Еше біздің жасымыз келіп тұр, қара. Ей, көке, сен жасың келіп, күтіп-күтіп, сен келмегесі арғай бас. Ей, уже төрт қатын алатын уақыттарың болды ғой. Сен 45-тесің. Анау 43-те. Мынау 40-қа толды, анау күні кеше мүшел жас 37-ге толды. Әлгі де үйде сен ойнап жүрсіңдер. Сосын домен емес, ал лукинг сынып асып тұрып жіберіп қалсаң тебет. А, дыны басып тұрып жіберіп қалсаң жеті жер тұрады. Мопсай өтті, талдыртсаң ба бәріңді? Қыз әке, жалпы енді екеуің сүйіп қосылдыңдар ма? Иә, иә. Бәсе есіңде жалып кетті ғой. Жалпы енді білмеймін, мына қалай сындыр болып үшін? Сынбайтын қыз жоқ, сындыра алмайтын жігіт бар. Mortal Kombat'ın ішінде ішіндер бар, кет! Мына қазір қуғыншы келеді, қонаға сөйлеуіміз керек бар. Қоят біліңдер екеуің бар ғой. Жалпы таныса енді, қызым атың кім? Жалғас. Баланың өтіп кетейін. Не үшін жалғас? Маған дейін жеті қыз болған ғой, менен кейін бала болсын деп жалғас деп қойған. Дұрыс қой, дұрыс қой, біздің үйде кілең бала болсын, манағыдан арай қыз болсын деп ақ көмістеп қойған мынаңа. Жалпы енді саған мынау алып қашар кезде бір қорқытып, үркітіп, бір қинап алып кеткен жоқ па? Жоқ, жоқ. Мынаның қай жеріне қызығып үшін бір түр десең, түр жоқ мынада. Бір бай десең, алып баратқан байлығы жоқ, қай жеріне қызығып үшін? Қазір қаланың балдары бәрі алдайды, бұның бір адалдық қасиеті бар. А, қасиет шығар, бәсе басқа тым жоқ қой мынада. Сол айтам да, қасиеттен басқа зат қызығады маған адам. Адалдық қасиеті кезге адам ғой, бере бермейді ғой.
Adal. Adaldı kasiyet deyip koydu adam. Ne ana ayağına ne? Qoas mısın kasınca varın Adidas kiyip olgan ne? Ya ağıl desem özü ketedi. Kan natura ağılsın bar qoy. Sıqlayın ba kangıda? Ya esinde otsa kasınca var men. Kan Adidas deyip nasıl kimek bar tebini. Bar şişin ana kiyinde tanıstır. Sosu özün tezlet çok koysayamız bu yerde. Ha koy qayda koyda alıp kelindeş beri. Alıp kel. Hey, tepe koydu. Tepe. Urma. X, A, Z, beta. Murat. Bekay, var bu. Sigamın жанына салам бар ғой сенің бар ғой. Неге секірушсің үстіне? Зато жақсы кешке мантыға бірден парыш болады. На, сойындар. Ей, үлкен сен ғой. Сойына байтөбет сен ғой. Сой. Қой, мен соймаймын ана дейді. Неге? Мен қой жылы туылған, болмайды маған. Ей, сен соясың ба? Ей, мен ана қылшық қылып білдіріп кем осымыз қой. Ей, сен ба соят? Ей, мен солақай мен сойым. Ой, кілең не сой ше сен? Ей, мен соя алмаймын. Неге? Эми касапшын ырбат айтып койдуң ғой, келип соят сол. А, соя ма ол? Бауза тут сой. Жетті, ал қарларыңды ашмайсыңдар ма, шарбақтың іші қарқар болып отыр ғой. Сырымыз бір арман. Қыздар солу неліктен біл алмадым. Бота көздер неге шық мен жырамам. Бота көзгөнім. Ну не қарашмайсыңдар ма? Үйіңде 5 сала бар, біреуі қарашмай ма? Не мынау? Мына аяқтың бір қарқар. Әңгімесі көп бар ғой. 39. 41. 42. Соң. Жақтарың ашып кем. Ассалаумағалейкім деп айтсаңдаршы. Уағалейкім ассалам деп айтайын. Өсе, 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 не ме? Балдарды тәрбие бермейсің. Ей, құрсын, үйреніп қалған ғой. Ей, көрші, былай. Не? Тезетіп қуғыншы келеді. Мына малды сойып беші тезетіп. Балам үйленейін деп отыр, аяқ асты әйел әкеліп қойды. Қой, әкеліп тұр ма? Ой, қайда екен шешім. Бауыздап тұр, сойып берсең болды. Дайын тұр дейсің, как раз бауыздалып тек сойсаңыз болды осы. Бәрі нормально, ішіне керек емес қой да. Тазик керек қой. Тазик алып, тазик алып тұрсың. Тезетші, бос, бос, бос. Пышағым тап кетеді ма, неден? Пышақ, бәрін шампунь қойды. Шампунь бар. Вот, давай. Нормально? Болды, да? Сою керек та, мал сою керек. Таза отырып сою керек. Кешке бір баратын жерлерім бар. Эй. Эй. Сата мен тут ценка. Балдарың қызы ғой, сенің бар ғой. Тизече, тизече. Стоп, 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 Ал қайсың қатының әдемі болсын? Мен, мен. Мынау қазір жабысса, қатындарың әдемі болады деген сөз жабысып қалады. Үлкен, үлкен. Үлкен, үлкен. Сегі ма? Үлкен, давай. Сегі ма? Кет, көрейік. Қара, әдемі болады. Қаттылақ шеш, қаттылақ шеш, аға, қатты жабысып қалады. Кіммен жүріп отырсың сен өз қызың бар ма? Бар, бар, күшті. Көрейін. Қара, мен қатым әдемі болады. Көрме? Құрғақ жегілақ шеш, аға, қаттылақ шеш. Құрақ жер еш, құрақ жер аттан емес. Кімнің қызымен жүріп отырсың деп сөйтіп жабыспайды ғой мына қыз. Тартпайды ана қыз. Жабыстыра алмайсың да просто. Ешек.
сөйтіп бір деген қылмасаң, өздерің бекерлер. Шыққар түсін. Осына келіп отырмын мыналар дейді маған алып келген. Мен қызым. Сені қызың алып келіп отыр осында. Да, өзім сойып тұрмын да, қатса. Өзім сойым. Эй, енді қайда, қыз қайда? Оны өзім жейтінді білгенде аяқ тықпай соятын едім жаңа. Енді құрсын, оны енді мынандай жатты, мынандай қылып үлкен қылып шығарсын. Сенің қызың? Құдайға шүкір, өзіміз танитын адамға кетіп отыр. Бәрібір үйде жатқан қыз ғой, жетеуі жатыр ғой әлі. Оны не Құдайдан қызғанасың ба? Кімнен қызғанасың? Жібермейсің бе ол? Түбі кететін қыз, незаттан ұстайсың ол? Бәрібір ұзатпаймыз оны. Әйтеуір Құдайға шүкір, өзіміз танитын ауылдың балдарына таныс адамға шығып отыр. Оны не паника болдыңыз? Малды өзім сойып отырмын. Бақыт болсын, қай бала алып отырған? Балам, айналайын, бақытты ол. Батамды бердім, қайнатаң ретінде. Ал енді мына қызым жылатпа. Апа, сіздің қызыңыздың көз жасы мына менің мойнымда. Көрермен, ойынның соңында айтатыным, жалпы негізі осы ойынға Суперкубокқа неше түрлі бір үй тапсырмалар дайындап алып келгіміз келген. Жаңа бағытта эксперимент жасап, кішкене басқа заманауи болсын бір басқа форматта әкелгіміз келген, бір шоу жасағымыз келген басқаша. Бірақ та енді осы қалаға келген сайын, осы қалада көреміз, көршінің көршімен араласпай кейбір заттары бір түсініспеушілік болып жатқандар. Астана да, Нұр Сұлтан қаласында кейбір көршілер бір-бірімен шынымен керек танымайды бір-бірін. Ол осындай бір өмірдің бір кішкентай бір түсініспеушіліктерін осындай ауылдың бір кішкентай көрінісімен көрсеткіміз келді. Өйткені ауылдан шыққан команда болғаннан кейін ауылдың есін шығарғымыз келген қымбатты қонақтар. Рахмет. Бәріміз қалада тұрып, қалаша ойлап, мына жеріміз қала болғанмен, мына жеріміз бәрімізге ауыл. Сағыз ұрамасы. Рахмет.